Komisaun Anti-Korrupsaun husu orsamentu adisionál atu rekruta asesór nasionál tolu no internasionál ida. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun hateten, iha tetu fiskál ne'ebé mak Ministériu Finansas atribui ba Komisaun Anti-Korrupsaun hamutuk tokon 1.6. Maibé KAK husu tan orsamentu adisionál rihun 700 resin, hodi halo rekrutamentu ba asesór na'in-tolu no asesór internasionál ida, hodi bele fasilita formasaun ba investigadór sira iha KAK. Tanba tuir komisáriu nia haree, presiza eleva liután koñesimentu investigadór sira-nian iha KAK. Ami husu adisionál ne'e 700 e tal mil. 700 e tal mil ne'e tanba ho nesesidade servisu KAK nian ne'ebé mak presiza orsamentu. Ida ita atu rekruta asesór internasionál ruma na'in ida para atu mai apoiu servisu investigasaun kriminál nian. Depois ita rekruta asesór nasionál na'in-rua, ida mai atu apoiu servisu gabinete komisáriu nian ho diresaun be kooperasaun ninian. Ida seluk ne'e enjeñeiru nasionál ida para se tinan oin KAK halo ona konstrusaun ba edifísiu foun, presiza mós asesór. Tanba ne'e mak orsamentu ba asesór sira na'in-tolu ne'e cento e tal mil. Tanba tinan barak ami la iha. Foin mak primeira vez atu rekruta. Tanba internasionál ne'ebé mak ita la'ós tuur-tuur naran, internasionál ne'ebé mak iha koñesimentu kle'an kona-ba área investigasaun kriminál nian. I durante ne'e KAK mós iha formasaun investigadór, halo formasaun iha rai-liur. Hanesan ai-lia iha Bangkok ne'e, Bangkok ne'e mós fornese formasaun mai ita. Maibé, se karik ita-nia investigasaun ne'e iha área balu mak ita sente katak presiza eleva koñesimentu kle'an ba investigadór sira, tanba ne'e mak ita presiza rekruta asesór internasionál ida para atu mai fó apoiu entre fulan 6 to'o fulan 10 ida hanesan ne'e. Orsamentu adisionál ne'e mós, Komisaun Anti-Korrupsaun prevee atu sosa kareta unidade haat hodi apoiu servisu Komisaun Anti-Korrupsaun nian iha terrenu. Depois sosa sasán ekipamentus IT ninian, ne'e mós besik be 200 mil. Depois iha kapitál menór mós ita presiza sosa computer, laptop, ho kareta unidade haat, ne'e maka besik 300 mil e tal. Restantes ne'e apoiu servisu iha diresaun prinsipál rua, iha diresaun tolu nian, maibé boot liu iha diresaun investigasaun kriminál ho diresaun prevensaun sensibilizasaun ninian. Ho mós orsamentu balu ne'ebé mak aas uitoan koloka ba kooperasaun hanesan ita atende enkontru sira liga UNCAC nian rai-liur, enkontru husi parseiru sira ne'ebé mak hato'o konvite mai, 15% ne'ebé mak ita tenke prevee, entaun adisionál ne'e iha 700 mil e tal. Maibé ida-ne'e desizaun fila fali ba Prezidente KRO ho membru sira atu tau iha konsiderasaun. Ezekusaun orsamentu tinan 2025, Komisaun Anti-Korrupsaun ezekuta ona pursentu 54. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.